no kabalang soma Subray Jisu no kabalang soma Hayong gunagin sisay kaya kasami boya Sari roko paketilay kapoto makaham Dini tong tok chalo jumbo jato palo Dini tong tok chalo jumbo jato palo Subray Jisu no kabalang soma Subray Jisu no kabalang soma Chini Khorang nai tong nai takuk de bukuk song na ang khumte deber ma norok no sanja ka hamni bisingte ang norok jotono na lamso go Chini Khorang nai tong nai mang pliwo ngai sing tini Khumulwng go phai sok pai jak Khumulwng ni Christmas bani go 2021 ni 19 Christmas bani go phai sok pai jak o jaga bo Baptist Association by Luwa jizak belai bishi brum brum no ungo taklai bo oma hai no bishi brum brum hai ma ka ke no sing taklai norok no o jaga ni mang pli nani bagai tabu gora phai sok pai ja kan rong nugui makhana ani bachingo chini debermani eba chini Tripura sarong ni kanmung rok mala rang butang rok hini hinjago ngai sing nai laine truk truk norong no phunugui tlangjang nai oma haino naithok rok mala rang butang hinjago ka phaidi sing kokthase thane sing lainai sini takhuk okra bai kaka kita kok da saimano Ni sini mungkin saya dengar di sini Chini Khorang ni bising tip penorong no mangpli puna ni bagai sing nong ni. Tak jualan ni sih, tak jualan bukan betonggo. Sing sab semua bazar melar apa tanggu. Melar rok le bani go neng bisi burung dah hai oma hai dukan rok rupai. Bisi burung hai sing melawa. Tam rok paljak tam rok kia sai kena ini dukan. Sama rok tu ganti rok tu ngangku apa rok bemang Pusha malar sub kalau nanti, wih sidigul ni, aku tobro, kianro, halta. Kai Chini kanmung cumung rok punung mani bagai orang, butang rok punung mani bagai, omoni bagai neng Chini Tripura sarong tam kok kesana musung, Christmas ni halo. Ang omah bari ke hamzaka, omah hai sab samai no, tong thokzaka, omah hai kemang tong namusung manta. Norok jaga wo oma hai sep sap ka hamrok mani boba hai matong. Fuk tong thokang omah hai klaiman bagai, amagi sab samai seng bo ma phai. Ara. Norok taklai bisi theke eba seman rok norok je o baniye klaimai rok boba hai ke matong, boba hai ke naithok rok eba boba hai ke borok bang mari rok omorok tam. Borok rok fuk gobang khan phai phayo. Agi tai phai khok ta bu kha ba lockdown rok ngai borok kisa Khorang thangka. Top han taba aste bariwan borok lockdown sarukang kle. Ka hambai kaka no belai ka hambai. Ngai nor khana ma khana Chini khoroksa kaka je bo bisi brum brum no o Christmas bane go phai Chini Tripura sarong ni kanmung rok rang butang rok phai phal phayo Chini Tripura sarong no naithok naithok phunung na gai eba Chini Tripura sarok oro paina ni musung tongnai rok bo sep sap man oro paina ni bagai ngai sing te bo truk truk norong no tlangai phunuk jaknai eba kok thase thani sing sanani bagai chaitok lainai Chini takuk te bukuk song bai kisa tongkro ni Kisa ang Chini Khorang ni bising ti shara phai mane ni sini mung kisa regral dara an mungka robin dever ma ngai norok ti ni o melawo hai eba Christmas bane go hai boba hai ma tongka iko sobai drop ta tang sobai drop iko ta mutamuni nai mutamuni kaham no kha tong thogoi ma tong ta bisi brum brum daw jaga phai norok Christmas melawo ba hai nai na hai e bisi brum phai ko bosor basi phai ma ba abun nai ko manjak thangta nai ya koi Ngai bahai matong takalai bisi ba ti eba seman rok amonoti bahai matong bo bahai pherlai mung rok iko pher ma to kun hanu ya gen hai na tikse development nong ta mane ko mane khani rok dei ong ko rok ta so mo samong kun ko rok koidin rok le tong Christmas banik iko saltam Ke sini lukurong no bo bahai kok kesana musung Christmas ni shala Chini Jisu Kristo asai mani no ti bo bahai kok kesana musung iko jotono pal khai tong hai man iko tei ta mo sana he asung na ta hai man ja khai bi jotono sa ko tong thau sa thok jotono tong lai
한자가 맞습니다. Gahambai, darah belai gahambai nono. Engkai jeng hanya hai tebo teruk norong no jeng cai tok nai cini lukurok bekok sarai bagai bobo haike norok o jaga bo nai mano kan mungcung cini regenai tak borok rok cini ricum rok bobo haike jeng krubui nai thoke eba cini Christmas ni star rok norok nugui mangkhana norok jara paina musung nai eba bekhau musungui tong nai rok je cini Christmas bani ko pai paina musung nai rok oro pai phe mano jeng khana kaje khana jorati tongjang nai o Christmas bani khene engkai norok no jeng tebo teruk omo hai dal bidal nai thok tok phunugui tlangnani jeng chai tok nai eba jeng kok sanai jeng cini borok bai thacha thani kok salaina bagai jeng chai tok nai engkai norok jeng bai teruk tong di cini logiwo kisah sini mungri jamano dara jeng cini khorang ni bisingti ani mung samal da burma anga khumulwng no tongo angkai mia ni simi banik-2021 haipon ang mia phaimanlia tini haikya engkai tini Christmas bani ko phai bomo hairok ma tongkha Christmas banik abo to bisio waisango abo belai ka tongthok mani no angkai banik abo belai kaham taya khlainai rok no belai ka hambai maro tamne angkai banik ni bisingti borok rok fellowship bungo khoroksa malai layo abo hike kaisa enjoy khlaimano engkai nang tini the first time phai na mia ba phai jaga ang mia khe phaimanliya angkai tini no puila phai tini ro hailai bomo haima tongkha taklai ni da bisi tongthokuk na shema ni da bisi tongthokuk tamo ferlai mo kisa saikhana da chini lukurok taklai to nai kha angkai borok rok kisa kom nunugo angkai thangnai bisirok khlaiprok taisa gobang nogo hoito abo situation ni bagi phanang mano taklai kisa kom nunugo borok abo haija kai norok je saimano chini jisu christ chini 25 december ka chini jisu christ asaimani shalane ka or shalno sang na sing te tino tabu ko sang na singin tongko ga or shalno ro nang tam ko ka saram sang chini lukurok no borok rok lukurok no amune kasana musungo jisu asaimani sal ga abo borok rok no khiok na bagai borok rok no mathang na bagai jisu asaimani sal abno tui borok rok balai khatung khaja khlaino a salno khabai khubai kai lamsok thai borok rok kai darano blake hambai hambai kai norok khane mangkhana je chini taku khoroksa saka je Christmas ni asai ma jisu christ asai mane sal no rugui je Christmas hai asai mane sal hangkan ke chini lukurok no chini majrani phiokna ni bagai eba chini je kono bukhawa kostong tongnai eba dukhong tongnai tongthong mane sal je sak mane bukhawa dukho panang tongri tongthoge ban Christmas asai mane sal phagyang ke jeng tongthogui mathango belai-khe hangkai norok tebo norok nugui mangkhana chini o mangpliwo bobo haike chini tabuk to khasang mo season phaikari kutung rok sweater rok eba jacket rok naithonai thoka dal bidal ksak khrang bai snam jagai eba oro tu hejagai bania khlainai bagai phalnani bagai chini lukurok no phunungnani bagai oro tui phaijak gai norok tebo turuk sung bai chung norok no phunukjaknai omo haike no sung taisa kok thaisa thani sung kok salaini chini lukurok bai sung chai toknai engkai tebo sinari chini oba hayo Christmas shala athukri star rock nai nugui busuk khasrang tong eba tong thokmani shalno chini jisu christ ni rasa mongrok khnawoi engkai seng tebo haina hai thacha thaini kok seng lainai norok nai tongdi eba norok chini jengbai khrengai tongdi darani ni chini khorang ni bising tin lamsogo ni chini mungki sara grade anke muniskanti nuatia engkai nang tini the first time file jagawa boma haigrama tongkha emne kamke roma tongkha bla first time bla ekdom thing dong sabu bai ni family bai ja fai engkai family bai phai matam rok pai kha tapsu jorate biang nai kha omo cover pai nai dongo are pasa rok ngai dong ta kan engkai seman bisirok ba da phai taklai takon first time engkai baba haike kok sana musung chini jisu christ asai mane sal no re gai baba haike tini ne o Christmas bani go lukurong no baba haike kok sana musung lukurong no phai mohai sal logo joto no are pal lai thang tama hindu to bakhijan joto no to tak toma rok mo grikha hangkai mohai merong hangkai phai ne phaitung joto no
enggak nabi kai bro semenai bahai ngai rokta enggak fine hai betung akang angka hambai darana belai ka hambai belai. Engkai noro krema kana haina hai chini to lukurok cheba chini takuk te bukuk song busuk je tong thogui tong thok laijak chini Christmas banigo engkai haina hai nono norong no sung chini orni mangpli phurungna ni bagai sung sa jongnai truk truk buskango thangai norok nugui mangkhana chini jaga ri ro kanmung chumgri gnai ro ksak krangke eba chini lukurok bo mahaki khatung khajani bisingti oro phaiye nailaiye rang butang rok nailaiye eba ri chumrok nailaiye ri kutung rakan lai beranya na hai haijak ke haja hai seng taisha chini dugan na eba chini ro phal mani rok eba norok nugui manai seng norok phunuk jangnai ke seng taisha kok sapi na yo jakani chini dugan no asuk nai chini bukuk juk song bai bai ni kisa chini mungra grade seng chini khorang ni bisingti chinong lamsogo hambai nong no phane jotono no ani mongke khumpui tayan husband hi dipu chungbo bayaro mandai ni hoite mandai sundugan nuwa sungoro Christmas baniwa phaiye ini oro phaile mani mian simi phai manita ke oro phaito emne to su hambe tongya kaham no sin din su jora tei tai to khana to tong kho tam nu semia kho ke o jaga norok bishi brung brung da ma hai rok tu hejagri rok phaljangna bagai tui phai taklai bishi simi no chung bisi brung no phayo bisi brung no sung bani rogo no khori phagja gotari ro yang go ya na yo jaga rogo bo sung thangota kai taklai bishi da bishi tongthokuk eba seman rogo bo bahai rok nuk joto bisi no to asu tongthong mani hai to nge joto jaga no different tongo tai taklai bo oba hai no jem o je lockdown ni logoi ko mani bate bo boro rok te tong thuja ke phai ma hai ka ke nu guta tong jang ma hai ke nu guta ta bu ni o bisi wong ka ke oba hai rok shep sap maman bang nok tam sana musong ko kaham no nei wansu ko tai hambai na mu chung go mai sep sok mani no je hetu sin business khai khanai rogo o lockdown tei website khlai mai an bari belai kheno hamiang khang ke tabu khulu go roi bo kaham nong kha chini hapang no bo song hambai no maya pharo je jodo no allowed khlai mani ba takalai phalma rok bahai semen rok phalma rok la bahai busuk business rok bo bahai rok nong ni seman rok to lockdown ni ba ekdom hambe no taklai to ka ham phai no ta borok ni bang mari rok la taklai de bishi bangkok na seman rok semano to borok lockdown ni tei kom no uno bani sigurei ka haino ta haino pase ase pase o simsi bani hai jaja elaka o simsi kisa choba chupi khaimani ba taklai hingke khlaimani ba ka ham haino mukjaguta kai nang o Kristo asaima salo rugui tam kok thana musong chini lukurong na oba hai tong thok jorawo sang ani khani lukurong no sana musong mane khabono chini kai to no manai tongnai rok chung belai kheno tong thona nango tai chini khabai khobai chung joto no phaiye o bani no nai phainani ko bojawa ang tai joto no phaiye chini Kristoni kamu chamung tomung musamung rok nai phainani koyo ka hambai bai no na black ka hambai angkai norok khrema khana chini khoroksa bukhuk jog bo je poti bishi brum brum no phaiye je o bani rok khlayo angkai shaman rok khamsak borok bo corona ni bagai eba covid-19 ni bagai asak je khaina musung mani khaimia takla khe borok bo bukha tong thokjak je khaina musung mani chini lukorong no phunuk nani bagai je bukha musung mani manjmanai borok tabu bukha tong thokjak ka haina hai sini norok nugui man khana je chini lukorok bo bahai ke bang mari lukorong ne bang mari bangai churai khonai haijak eba chini takuk te bukuk juk song naithna thok chini kan mungchum ro kanai haijak norok nugui man khana haina hai ani ba ching rogo chini churai rok buma bu phasong bai family rok bai phai chini
Christmas banigo samung rok naine ni bagi phayo baksaba chini Christmas banigo gure ri rok paina ni phayo chini kan mungsum rok naine ni phayo baksaba sana ni phayo tongthok jang ma chini Christmas sala tongthogei ga oba haike ni sungno truk chini Khumpuy Academy thungnok laba o jaga luwa jak Baptist Association by Christmas banik ni kaisa songsajak ma ke norok no sungte truk phunuk jak nai norok choi winai tongdi chini Khorang Chini Khorang nai tong nai Tripura hasteni joto lukurok no taisa sari kaham tini busung taisa Christmas bani ko phai shok phai jak hai no hai mia ni hai ke tini busung no rok no kaham ke phunung nai taisai tok nai teruk ke yang ya phangni simi buchuk jora tai oro amtai ni gana gini amtai lukurok bo phai shok phai jak taisung moro rok bai bo gisa kok salai nai hengke kaisa kai nei mani rok busung nai le nai tai pai le nai jara phai na musung gui tong nai rok bo phai mano amo Khumulwng ni Khumpuy Academy thungnok lawo phai nai phai mano khana jora tong nai Christmas banik hengke phai di sung nai le nai Chini audiens sekarang nanya musung sa kay phai tongha ba asu raja sini buskango awan bagi ngaro koyo da kita pisin side phai na bagay bye Hingke sung oro tonglai boro rok bai bokok salai nai jara phai oro okra sakra kapang borok bai sung kisamesa kok rok salai nai borok bai bahai bo tamorok borok mani rok bai khang borok kisa salai nai sung hingke bukok kisa bata gede Chini Khorang go lam sogo no bukok kisadi ni sini mungri de manno an bung kita dong no kisa tu kok salai de manno Akon ke sung tai borok rok bai salai nai gon borok rok bai takuk nino Chini Khorang go lam sogo ke nini kisa sini mungri de manno Sambram de broma tim kami ro kami ro Khumulwng ITI college gana wa Hingke jung to saimano 25 December ro to chini Christmas ungnai Jisu Kristo asimani sal hingke a salno nasingte no hingke jung Christmas banik rok palai lekha hingke je Christmas banik rok je Christmas ni bisingtei chini Kristo takuk Tripura hasteni jotol kurok no kok chini Khorang ni bisingtei no kok khari mane hambai Christmas mela banik ko phai ang belanyo khasrangka tongthomaka जों मा हाइके न मेला रखम तें Christmas banik rok paimen ulobo Christmas sokpanai 26 December na 26 December lukurok kaham kerenge tongno ningtheng tai adino jisuno jotono yasak lainnya nih ningtheng asasanya hambai belai hambai ma sing takuk no bo saiknar ka chin lukurok belai kam ke tongnang tongre padi ke truk ta yang nai thangle nai chini bania khlai marok yang go bania khlai mungni chini bania khlai nai juk no bo sung kisa kok sanglai no ke chini Khorang go no lamso go buku okra hangke nini kisa sini mungri de manno angke amba sani angke oro mela phaiman ta bisi brum de no bani ko me amo bania khlai phai oro le taklai se puila ang bahai rok ma tongkha oro bania khlai man bising ha tong thaka tamorok sana musung nang chini Kristo takuk kurok no Kristo takuk kurok no kisa sana musung ma kha hai ta poso brum hai ka tong ma khang ka te buka ham ta akon belai hambai ma do chini hari ke sung truk yang te thangi nai le nai ke sung saibo oro phainai boro wai kok salai nai ke yang salai no Ge padi kapang ma borok ro phai shok phai ja gana gini amchani lukurok bo phai shok phai ja bania khlaimung rok bo bania khlai ri tong bayo ge belai no nai thotok ri rok bo man thogo ge phadi sung ge tai bo nai le ne yang phai sing ge
takuk chini khorang go no lamsogo dini sinimung kisari deman no belai belai nya hambai perkhang jero tai Christmas ni pandang man bagai sengbo seng ke gaborti baptis sas ni sengmara bane khaina bagai phaimani nangno belai nya hambai ya pharo horksan hor jero ke tabok chini Jisu Kristo achaimani salno riksawai bania banik khlailai o hangke tabok chini Kristo takubu rongno tamo ko khsarna mosong chini khorang ni bisingte ko khsari mane belai belai nya hambai sini khorang no sini je nahar mongga ke kubui ke tharna sung tongya ke je sapan khaidi sung sakka sung manglak awne bagai yang joto sini tofani borong no Jisu ni bisingte sung kubui kokthai sawai hamdalai bisingte ke sung kusung kusung jotono palka thanglaina abon an wan songmani belai belai habai maro chini takuk gra bo saiknar ka kusung kusung ke sung haino ka thalai thanglaina bagai chini Kristo takuk bukro tai Christmas bo phai tongkha chini 25 December ro ke sung belai ro khatong khajani bising tin naising laijak chini Kristo takuk bukro tai sung Jisu Kristo asaimani salno sung palai rene khatong khajani bising tei sung Kristo no chini chaya chukya tomaro tong ke sung nakar bo salai nei tei sung katal ke Kristo bai tai shakrung lai nei tei sung oroni borok ro bai sung bisa kok salai nei bukuk no chini khorang go lamsogo kisa dini sinimung deri mano Ani sinimung ta sinimung para ro kana ni mung ro an mung de an mung kai bisukoti nin kami ro ke bor an kami de ko mukta sondra bishi burum burum de no ka Christmas mani ko phai na taklai de pila taklai ni poila khaimam balu ya ko ke bahai rok ma tongkha o Christmas mani ko phai amane tol tong thoka bilisa ge tam tam rok paikha tam tam mani rok paina ni hamsa ku khan pai khale ko mani rok rok tabuk sarai balai nai tong ta mani rok paina ni hine belai belai hambai mare chin bukok no bo mani rok paikha ge tai sung thanglai nai yango saw saw borok ko bangma kok salai nai ke sung ri rok bo nai lai nai nai thok ri rok phal tong sini tak borok chini dignai disa chini siri siti ni chini sinimung dignai disa rok no chini sinimung ke belai nai to bumur nai thok ke tak jak tai phal jak oro pai manai chini borok rok phai ke khana kelas songnai bania khlaimung ke khana jotono khana ni bisinga phai pai na bagai jotono no koyo chini Tripura hasten taku buku rok no ke phai di sogyang bo tai thanglai nei ke jeng oro bani ko phai nai borok rok bai tai kisa kok salaya no teruk ke oro man thogo chini diginai be kanjak nai jat top rok man thogo oro gobangma ke oro subjak ka nai thok no mo diginai be kani mano ke rok nai phai mano tai oro subjak tai nai thok no mano ke oro ni phading ke sangtai bo onon borok rok kok salai nei chini khorang go no lamso go buko kisani ni sinimung kisari gidi ani mungke juli de borma nini kami rok an kami Khumulwng no ani husband kami hingke jangali an ke Khumulwng ta an Khumulwng tongta bisi burum burum de no bani ko phai na taklai de puya delin phai bisi burum phai bahai thanglai bisiu je mela phai ma bai taklai bisiu je bani ko phai mani bahai phelai morong ma toka taklai ta kisa borok kom phai ma tongta ge taklai de tongthokuk na thanglai bisiu tong angka del tongthok jago bisi burum tongthok jago ke no tabok 25 December to chin Christmas sal ke Christmas ni bisingte Jisu Kristo ase mali sal ni bisingte na sikte jeng khadung khajan bisingte tongthoklai tong ke jeng chini Kristo ta khubuk rong no kuno mungsa so kok san na musong ta chini khorang ni bisingte ni kok sari man kok kesan na to tamo jeng to bisi burum kai to no suri layo angka tai Christmas ni bisingte tai bo jeng tongthogei tai bo borok komphang thangta mela ro to angke tai bo sung tong thogei tai bo kai to no ya sang na rong herota belai hambai maro chini paiple bukung no ke bo saiknar ka bini chini Kristo ta bukurong ni bagi bongge phadi sang teruk ke yang tai banai line narok oro nai makhana tupi rok tongo ke charai rok ni kajak nai juta rok tongo ke ham no taklai masing ni bagai di kutung rok oro ma thogo tai
budal bidal jeng phunugui tongnai norokno norok choyawi nai tongdi sini khorang Haina hai nor nugi mangkana seng tabuk chini ri chum rok kan mung rok nai man ya golo seng haina hai tabuk chini chamung rok cha borok rok omoni bukhak seng phai pai lekhen rok no phunung nai bagor ni mangpli ga haina hai nor seng bai truk truk tong ni seng nor no phunung itlang jane buskango boba hai ke chini Tripura sarok Banik-2021 rok boba hai ke chamung rok naithok ke snamoi eba koto ke snamoi chini borok rok no kha tong thoi srang rui cha rui nor Christmas ni bani go boba hai ke palai jak tong seng norok no phunugui tlang jang nai ya khebe seng thacha thaini kok bo salai nai chini Banik-2021 osma rok bai eba haina hai seng kok salani chai tok nai ingkai norok ro nugui mangkhana chini Christmas bani go boba hai ke chini cake rok snamjak birthday cake rok norok ro nugui mangkhana singra rok eba tokti rok naithok ke snamoi naithok ke berawoi phunukjak eba chini lukurok no chini phalani bagai boborok Christmas bani go phaioi oba hai ke snamoi phaljagoi tongo bisi brum brum no ga haide seng thacha thaini kok salai nai eba chini lukurok bai chatok lane bai chini khorang go lamsogo hambai nini chini mugi sare grade bilan de barma ga boroni phai nang belbari de sabo bai phai ani bosaista gai Christmas bani go bisi brum brum da phai na taklai da phas amta ko fast phayo taklai phas phai men oro nugui boba hai ke ma tongkha me belai tong toka tam rok pai kha tam rok sakha amro khe sai khana ni rok pai kha ngai ni rok pai kha tai u rok awang sala khata gangkai norok Christmas ni salo Christmas bari no rigai chini Jisu Christ asai mani salo rigai boba hai ke kok sana musong chini lukurong tam ha kok sana musong khe sai khana me belai tong toka jono tam sanai hazrungi hambai bai na hambai kai dara no kok ni chini mung ki sare grade ngan mong subas belbari gubai paran boma hai ke ma tong takle first time no norok phai mani Christmas bani go ma khe sai khana chini lukurong no takla ni puila phaya emne agi rogo bo ungo hapono habjak dia tamti pandawo takla habene belanya tong toka sini traditional samung rok mangkharo jemon awang bangai hingga tai abo tam hanang abo bumung rok baseng mansu ya abo traditional samung no sini samung no abo rok kisa mangkha khub chala keseng kai oro rogo phaioi chini borok ni bang mari role busrok nu kha naro amrok nugi kharok khade tong thoka kha belai tong thoka borok बहुत bangkha tabuk jemon khana obar ta jora rok dong nai hinai nai tabuk was borok kabang dongko mudam de kabang no borok seng je saima no eba khana je bani Christmas bani khana jora ti tong na hen kai naro khana bra na hani khawa chongui tong khana le nai mangla kha jora ma kha phainai কিন্তু khana phai mangla kha chini lukurong le boba hai kok khana musong jara noka oroma phaya noka asugui ma tong amrok saime ya eba or phaina musong ma phaya amti oba hai lukurong no boba hai kok khana musong chino Christmas bani no salno dugui je tabuk bunno ko asugui tong kho phaya ko borok nang koina musong phai waisa nai thang baidi abon sana musong ta waisa nai thang ke katal nai mong nai ma nai katal jamung butongo oh herakda darana belaka hambai kai norok haina hai khane ma khana chini khoroksa bukhuk eba khoroksa takhuk borok je oromono first time phai o bani go belaka kha tong thokja kha kai borok hoba hai haina hai chini lukurong no kok bu kasar kha je ra phaya kurok oro phai norok phai di nai phai di eba chini tak borok rok chumung rok chamung rok phai norok experience khai phai di kai norok bo sai manai ga haina hai seng sai tok nai chini buskang bo truk chini boba hai kisa dara khe ni chini mung kisa grade chini khorang o lamso go no hambai ni chini mung kisa grade actually ang Pastoral Visionat de Brahma ke mela o no family ti group tong hai mani
tei program phaibi manja phaimani tei belai kaham ini joto lukrok noro phai khakayo tongthok laikya tei mind fresh sengkha awa hai ne ang jotono no awa hai nugo ambagai lukrok abono jotono kesang khai tongthogoi khaksangoi tei mela berayoi ঠিক জরাও ফাইयै ঠিক জরাও নাও কিফিलै थाङै tei kaitorno suriwoi jotono kaitorni bisingtikhe himgangkai kahamnai kai norok boba haike o bisi brung brung dao Christmas banik balai jagoi tong chini Jesus Christ asai ma salo rogoi obodo obo haino bisi brung brung mane agini simia tabo oi 19 বছর obo Tripura o Christmas Jishu azaimani hanai khlaijak tango actually Christmas ni kokno sanani thangangke Christian tui bororo guthum laimani palkhe malaimani tei bono tui tongthokmani obono no hono Christmas Christ Christo Mars together gathering obono joto lukorok bono tui khatung khajagai tongtholaimani obono hono Christmas kai chini Tripura hasten lukurong no jara nogo asugui tong nai ro oro nugia khoeba ma phaya phaina musung phaimia oba hai lukurong no chini Christmas salo rogi tam kokka jana musung jara phaimaya bororok jotono phaina ni nangkugo abo do janjani opinion tei janjani individual paper gai phaina musungoi tongoi tongkai phaiयै बेरायै khatung khajakai kaisa bokhano fresh khaimani abo blai kaham tei sak sorin bagai bo kaham tei bini bebak expression eba explain joto jagao no bini bagai kisu surungmani tongmanai abo khakaita gabo bagai lukorok abo hai mela bairaimani abo hamia kaham no abon bisingtei kisu langno surungui mano tei nugiar no nuguiman ke jotono beraitung kahamgai himaitung kai taklai bisi ni da bisi borok bangkok chini borok aba seman rok bangkok omorok beba hai fair lai mong omorok ke sai khanarate bisi taklai semen ni kokno sando semen do pandemic ke taklai tisa pandemic ni tisa release ngani bisingtei nugjaka belai taklai tisa kahamkok te gathering kaham borok ni phaimani thangmani belai kahamke khushike te freedom ke phai thangai himani nugo te borok gobang mano nugo kai darana bele ke hambai kai sing haina hai teibo norok no o Christmas banigo bobo haike chini thungjangnai mani rok srai rong thungjangnai mani rok bo phunuk jaknai norok truk ang ani cameraman koyo che truk kai ang mangpli phunungnani bagai chini banikni kai norok nugi mangkhana o jaga bo chini chirai rong ni thungjangnai putla bu sarok naithok onek chini o Christmas banigo phai chini chirai rok bo onek to khatong thokjago mani rok ma paikha hanke eba chini takuk juk song bo chi orot gilama gobang ma mani rok je buri rok ni mani bo man thogo kanmung rok man thogo kai norok nugi mangkhana gobang ma chirai rok ni thungjangnai jatre jat eba dal bidal nugmari rok nugin mangkhana o jaga bo kaina hai sung tei sana musongo je chini Tripura sha lokoro o Christmas in shalo jotono saimano 25 December ka chini Jesus Christ asaiman shal obono nasingte sung omo hai ke palai jago je Christmas bane khinai kai obo haina hai chini lukurok oro phaiयै kha tongthok jago eba mind fresh khaipeyo bosoro bisio waisa si phayo haideba kai noga asugui tongya kari sung o banigo phaiयै gurina nango eba chini chamung rok chawi try khaina nango bobo haike busuk thok je kai teibo norok no sung phunungna musungo chini bom haike chini bania khlaina rok naithok mala rok eba naithok yastam rok phali tongphai o jaga bo chini bukhukjuk song paiयै paina musung jagai nailai tonglai ka haidika sung kok thacha thaine kok sung laina bai chini Khorang no lamsogo nini sinumung kisara gradi boroni phairo ani wakrai thakur parani an bungai anjoli cái nương nini
Christmas bani go bufru phai tini da first time phai namia ba phai kya ini payu pula baba hai ma tong ka phai tang hotok nu mani rok da pai kya paya khura bu nai tong ta ke sabo ba phai ni family ba ja phai ani ba sabu phayo tayan nogan ani ba song phayo an login ba phayo ta ke tabu ro la tam rok pai nai tong kya sai khana nanya ni nai tong lai ma ta kan kai hambai bai no bele ke hambai kai norok khane ma khana chini takhok tai bukhuk song bom hai ke busuk tong thoke mani rok nai lei tong lai yo jotono janjani family bai srai rok no tui ri ksa ka khrang nai thok kanai norok nugu mang khana ani bunorok nugu mang khana chini mangpli bo bo hai ke nacho nacho kai sajugoi bane khlaine rok chini rang butang rok puisa bai snamjak rang butang chini kanmung rok chini totrawa kanjang nai rang butang rok bo hai ke nugu mang khana chini srai rok tong thok jagai bo hai ke balloon rok ti laijak eba futla rok ti laijak engka hai na hai sung norok no truk truk buskango phunugit langnai norok sung ba grungi tongdi engka tai sha sung kok salai thasi thani kok salai ne lenya jeng lukurok ba man khang ke dara kisani ni sinmung regra de ang ko angke bigas debrma kai bo jagani phai sung dula ka pra baptisas ni oro sini mothari participate tongla gaun bagai phagata nai phagata kai norok bisi burung burung oro phayo ka ba bo ba hai ke borok ni bang mari taklai da bang pi na seman rogo bo ba hai semana to ko corona virus rok ni bagai kri ni bagai taklai rok ko bang kham haita ke tong thong mai rok le tong thong ma ka tong thokam haita tong thok jaka haita ka sau bai phai dara nang ni saisung da phai ni family rok na ang phaima ke kan family ban phayota tam rok pai ke tap sak jara te sung mane pale paya ko mane phaidro phachi ko mata aba dibagai panya guri dong lai kata tabo kai oma hai Christmas sal asa tong thong ma sal no re gai chini Jesus Christ asa ma sal re go ba hai ko ka sana ma sung chini Tripura hasen lo korong na abong ke tamni sanai tabuk to tamni sanai banik dui hoite 3 ke chini borodin do tong ko 25 December apar rogo mana joto kaitru manjak yapano borok manjagi mano haita joto mothara gom hai belai ke hambai dara non belai ke hambai ka norok khane ma khana chini khoroksa takhok bo ba hai ke shaiman ka ka sung te ba hai norok no phunuk nai nai thok plate rock nai thok glass rock bai slamjak oma hai ke no norok no sung truk truk te phunugit lang jang nai bo ba hai ke tini ni second din hine man Christmas banik ni bo ba hai ke chini lukurok tong thok jagai khatong khajani bising tei naina haijak eba chini program rok bo jaga choli tong Baptist Association bai luaji jak Khumulwng ni khumpui academy thungno khlawo oba hai na nai thok chini lukurok berenya ni bagai phai oro musamung rok rosam rok naina ni bagai phaijak kai norok no sungte be truk truk nongno phunuk jangnai eba dal bidal oma hai paimung kanmung chumung chamung rok bo norok no phunuk jangnai kai norok truk truk sungbai tukrungoi tongding ka sung norok truk truk te bo oba hai dal bidal nai thok rok phunuk nai thok chumung rok phunuk nai oma hai Christmas banik mela bo ang koyo je chini lukurok no jotono jara tabuk bo phaya rok tabuk chinoro phai nai phemano khana jorote cholne hini sung saimano je khanaka kai norok jara chini lukurok no sung je sanam sungo je nok asok tongnai norok omona bosor waisa phai norok phai nai phedi chamung rok chawi nai phedi kanmung rok pai nai phedi norok bo kha tong thojana je sung tabuk tong thok ma kahai ke no ngai sung norok no oma haino chini mangpli phunung mane tei sung druk druk te bo phunugit lang jana norok sung bai choyawi nai tongni chini khorang chúng tôi xa hơn hai này lấy này xin đi trong giao bốc hẳn má phải chiên này lấy này cái tam một rộng man thọc tin đi bộ sương miên này hay cái tin đi bộ hai này phụ lục này phải đi cái sừng tam một rộng man thọc này lấy này
Ge jeng ayang go jeng yang manthogo kebangma jini borok palmani puri rok manthogo ge orokhe awan rok manthogo tai hangjak rok manthogo wasungo suge hangjak rok ge tam rok mantho kisa ang sengnai orono ge jeng jini buko akrabe kok selaigna nono jini khorang go lamsogo nini sinimong rok kisa bo kamini rok kisa saidimano aku tuh marah bapisas nih ge nung tam rok paikha oro phai ang ko mani peketa awang ko sa dong ai mani peketa ge bisi burum no de nung phai o bani ko na taklai je puila phai mani agi ro phayo saman ro phayo hamsa ro phayo ko to burum phayo ge chini Christmas ni bising toi Christmas sano ro ge chini Kristo taku buku rong no tam ro ko ksana mo song chini khorang ni bising toi ko ksari man kamu kesana to ya marau na bang bok kesana tong ko kai ta ni kong mo khana ni bagai joto taku buku no koita Sini grup dance memang sini babel kulis ni. joto ro sini jadara thansa baksa ka singko tong mana ni bagai tiar mana ni bagai joto Tiar tong leno asu ko aksara ning ya akon belai hamai baro sana ring ya sana gerung mano belai hamai baro bo cycle ka chini Kristo taku buku rong no thansa ge tong na tai so oro nai le nei tam rong man tho chini oro man tho go wakhan wow sugai phaljak hangjak atul sugai phaljak ke tam rong man tho oro ni kisa bania khlainai bai pisa kok salainai dara non chin khorang go lamsogo ge nini bania khlaithani tam rong man tho sin bania khaima jaga sin dugan ka tabu wahan hangjak tok hangjak tai deshi tok mosdeng abongke sini mamini uyo awang bangai tai tok tei rukjak tai guriani shipping ruoi awang blep mangui rong man thogo awan shipping fuljak rong man thogo hanke kabang man thogo oro sini borok ni sini siri city ni chamung sini asai asu song age sai phaima rok tabok ni jorawo jong jana musung phano masalia omo hai mani rok omo hai jana musung jong nogos nam phano si kaham ke sai malia hanke tabo o jagawo o thayo man thogo tini Christmas banigo Khumulwng ni luaji ja Khumulwng khumpai academy thung noklawo khana tongnai last date jotono phai oro jara chana musung tongnai rok cha phaina bagai ang jotono no koyo henge phai ding ge chang yang le sai tu tam rok tong chung nai le nai henge oro to tamor tui rok man thogo henge bukho kana chini khorang go lam sogo henge lile chini mong cha ri de mano ani mong kai pulara de barba koloi oke nang bisi burung de o ja ko bania khlai phai itu bisi burung no khalo tamo rong man thong ni ne o bania khlai khani sinoro jengkeng awan bangen mosdeng wahat mosdeng joto no mato sinoro hang maru tongo piang matongo ngai awan belem sombai khayo jei mo jui khayo derek mano ke bo cycle ka oro kubang man thogo chini borok thokni henge oro to kya thek bazar rok tongo ke chini age ni akran rok man mosde rok man thogo ni bo sawo henge itu phaidi jong tai bo nai thanglai nai terek ke tam rok chini awan bangis namjak awan namjak rok tongo oro ke jong oro berai tonglai rok bo ksa kok salai ne hello Chini hingga orang awan bangi dong man thogo hingga ya mai dong no awan khaijak rok tongo oro kobang ma hingga hadi jengke oro bani ko phainai boro rok wai besong ko rok salainai yang phaising tam rok sakha rok singnai leinai hingga buko akra no kisa chini khorang go lamsogo hingga ni sini mung kisa ri mano ani simun ka monjorani tam rok pai khayang tam rok pai cha kha o Christmas mani ko angka paya sini dogan tongo mela guru gue nyaita ega bisi burum de no pani ko bania khlai pai na taklai je puila ha bisi burum de no ja ka o kan ro thai taklai hu siru taklai siru ya bahai dong kha o ja ka o bania khlai mani bela ke tong thoka bela ke khaksang dai chini Kristo ta khu rok no tam ko rok sana musung mane chini khorang ni bising te ko khari man khale rok tai bo ha ke manjak man ko akon
belai belai ke hambai maru ke hadi jong tai bo nai leinai tai tam rok man thok jong tini bo tai bo rok sai tong nai phunuk na bagai jong mia phunuk ma haike jong tini bo tai bo phunuk nai ke tini to second day ke khai je ko phai man jak pai ding ke te oroman thogo tok bahan atur sukjak tei oborok ma thogo ke tini wasungo pengjak rok bo man thogo tini cha borok rok ma thogo ke ang sungnai oroni bani khlainai no tam rok ma thok ni sungnai chini khorang ko non lam sugo kakani ni kisa sini mung deri man no ane bumung kai king suk meska ang Org-Khumulwng Baptist Church ni member chin oro tongo wasungo nang nukmang khana tok bahan pengjak tei atur khaijak tongo tok bahan bai wak bahan bai tei chin oro tongo awan bangai tei egg roll samna bagai sing ready order phaikang ke sing egg roll basnam nai abai belai belai hambai maru angke ata pharo hinai ni yang ke ba chini ata no belai hambai maru borok phalmani wasungo pengjak tok bahan rok photongo angke tai tama ro ta chanam tini Kristo takun rokno jotono koina mosungo obai kana sung soi se chini agini samung cha borok sung tini o melan bisingti sung jotono koyo obai samung sung melan bisingti mano tebo obai kana sung biskang rogo chaito lainai tebo tini agini samung rok kemajak asamung rok no tesa sung Tirguman pina bagai. Tei jotono no Christmas ni advance Christmas ni hambai. Belai hambai maru sini kakano bo saiknar ka taisha omoro paisa phaina bagai tei oro belai no man thogo chini man thogya jong snamna ringya chini sristini jong agi sai phaimaro man thogo oro bo saiknar ka tei Christmas o jotono thanjage tongna bagai jotono khabak thege tongna bagai tei singta kesa thai sophaika ge oro ke banguni guria banguni gangi santa awan rok tongo ge togya thego tongo ge awan rok tongo ge tei tam rok tongo oro ni bania khlainai no singina no ge chini khorang go non langsugo kaka hangke nini sini mung kisa ri de mano hambai ani mungkai Okhil Deborma Khumulwng Baptist Church ni member kai norok no belai hambai anoro kai jeng kisa samung rok phalo man to kai o a exam kai pai thangka oro tonmani no a exam mane a gorani ing manita kete mo kai top chini desi tok ni peng mani wasung baita robo belai kothong no tai kai desi tok rok rok nai makna oro desi tok rok bo man thukpo hangke tei chini Kristo taku buku rok no Christmas ni sal joto khatung khajani bisingti na singlai tongbai onke borok no tamo kok kesana musung chini khorang bisingti kok kesari mane hambai joto no hambai mariwa jeng chini Christmas ni bagai jeng joto no hamjak lai kotha lai jeng joto no yak baksa rom lai jeng joto hamjak lai ma tonglai takalai 2021 bisho 25 December Christmas jeng joto no tongthlai lamsok lai ne kaiton no asung hambai belai hambai maru bo chini belai nangmani kok saikna ka chini Kristo taku buku rok no bo message mani no khnawi ma khana ge phaidi ke so yango tini asong oro sujara no toro bathak sinai ke tai tamo rok lai lene ke obo SNBA Khumulwng Pastoral Sarkani jengjak olwa Banik khaijak Banik no tai bo tai sinai layo borok bo bang rogi phayo teruk ke tai bo Khumulwng tai ga lagi ni amchai ni borok bo phayo tai kobang ma borok tai bo teruk bang ni tongbo hangke sung oro berainai rong bo bisa tai bo se kobrok kisa misa salai nai hangke chini khorang go non lamsogo takuk dini sini mung kisa anung santunu boro ni ka khoi ni bahai rok ma tongkha Christmas bani go phai tini de puila phai dro Christmas ni bisingtei nang tamorok sanamo sung tini Tripura haseni Tripura sarok jotono kaham kurung khelai beton je hamya saya rok je ketal bosor je phaimani jotono kaham mung napsung nai belai hambai maro hangke sung tai oyanggo ma thogo chini chamung no ma thogo sung tabuk chamung phaising thang tongke tini sung tai bu phunuk nai norong sai tong nai nai thok ri phalma phaising no phunuk tong nai hangke tini norok soya oi nai tong di chini Khorang hasuk no hambai surai khonai ro phaidi phaibaidi o shikla shikli ro phaidi phaibaidi
खुलुमनाय जोंले जोंनि जिसुनो लबलायनाय जोंले जोंनि सुग्राय जिसुनो खुलुमनाय जोंले जोंनि जिसुनो लबलायनाय जोंले जोंनि सुग्राय जिसुनो ओ आसु आसुइसं फायदि फायबायदि ओ अक्रा चक्रा रं फायदि फायबायदि Bekani poza, hilig ma poza, yakari rodi, jisoni thani, nini wanama, kiri marokno, yapari rodi, jisoni thani. Bekani poza, hilig ma poza, yakari rodi, jisoni thani, nini wanama. Manak malang mano pohor musandi Buka ketarbai bono kolom nai faidi Manak malang mano pohor musandi Buka ketarbai bono kolom nai faidi Oh baya salai rao faidi faibaidi Oh mare kiching shang faidi faibaidi Oh surai khonai rao faidi faibaidi Oh shikla shikli rao faidi faibaidi खुलुमनाय जोंले जोंनि जिसुनो लबलायनाय जोंले जोंनि सुग्राय जिसुनो खुलुमनाय जोंले जोंनि जिसुनो लबलायनाय जोंले जोंनि सुग्राय जिसुनो ओ आसु आसुइसं फायदि फायबायदि ओ अक्रा चक्रा रं फायदि फायबायदि